Цӕгат Ирыстоны паддзахадон университеты абон байгом культурон-ахуырадон проект «Этнолагерь 2010 Аланский след», зӕгъгӕ. У йӕ фӕндзӕм юбилейон рад. Ацы аз дӕр куыд ивгъуыд аз мадзал арӕзт уыдзӕн дыууӕ хайӕ. Дыууын фарӕстӕмӕй июлӕй цыппӕрӕм августмӕ ӕмӕ фӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм августмӕ Цӕгат Ирыстоны фараст бӕстӕйы минӕвӕрттӕ базонгӕ уыдзысты сӕ рагфыдӕлтӕ, аланты культурӕ ӕмӕ ӕвзагимӕ. Мадзалы архайынц Ирланди, Турци, Сири, Германи, Гуырдзыстон ӕмӕ Азербайджаны цӕрӕг ирӕттӕ. Уымӕй уӕлдай ма проекты бацархайынмӕ нӕ республикӕмӕ сӕмбӕлдзысты Свердловскы ӕмӕ Санкт-Петербурджы минӕвӕрттӕ. Цӕгат Ирыстоны национ ахастдзинӕдты фарстаты фӕдыл министр Цуциты Аслан куыд бафиппайдта, афтӕмӕй мадзалы архайджытӕн бацӕттӕ кодтой цымыдисаг экскурситӕ музейтӕм ӕмӕ нӕ республикӕйы рӕсугъддӕр бынӕттӕм. Уымӕй уӕлдай ма сын сараздзысты дӕсныйадӕвдисӕн ахуыртӕ ирон чъиритӕ фыцынӕй, зарынӕй ӕмӕ кафынӕй. Абалц кӕндзысты Хуссар Ирыстонмӕ дӕр. Хорз программӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрцӕттӕ кодтам нӕ уазджытӕн, нӕ фӕсивӕдӕн ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй сӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕудзӕни. Ирыстоны алы ком дӕр бӕлвырд фендзысты, базонгӕ уыдзысты нӕ музейтимӕ, нӕ ахуыргӕндтимӕ, нӕ курдиатджын ахуыргӕндтимӕ. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ алы аз дӕр скӕнӕм уыцы алайнаг фӕд уыцы этнолагерь ӕмӕ фӕсивӕды зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, фӕсарӕнты ӕрбацӕуынц Ирыстон фенынмӕ.